Lea ua malama i ungalu ma toa i mata maunga fisanga o laulai. Ai utu i matawhanua pula o mata ngofie. Awale fo launga si o tātou atunu. Ile nei vai tau o le tausanga. Le tātou fo launga na fuafua malalafo i le atua. Ina ua whaafotu lua isulu o le nei tausanga. O lea ua tātou oa ma sufi lona ngalelei ma lona file mu. Ile masina lona iwa o le tausanga ua tātou aulia. Ma o le tātou whaafitai e le mabai, ma le viinga o le tātou mataisili. Ona o lona whaamaoni, ma lona alofa, o apelepele ina i pea lo o tau soifua, maso mātou wola. O te whāturo watu i le fio lau fionga i le au mamalu o le malo, ma lau masiofo. Le awhifio sui o le fono sui tofia. Le pa ia mawalunga o le tawhatolu o le malo tuto tasi o Samoa. Ia i le fionga i le sui palemia, ma minista o le kapeneta. Le awhio o le whaamasilusili. Pāpea alii ma maitai o le whaamasinonga. Le awhifio sui mamalu o i tu malo e limas fultasi. Ua filifilia mo le fono au whaitu la fono. I le maea o le palo tetele o fitoa maea. O sui o malo mai fafo, o whaurulunga o matanga adwenga. Ia whapea ia whalapo tonga tu maoti ma pisi nisi. Le paia o taitai o e kalesia, ai maise le au whenga adwenga tutofia le atua. I le nofo e kalesia kerisiano i Samoa. Ia ai ale paia maolunga o Samoa, ma iona au se ia o iona i. O paia wa ainga ma latou tama, o tama ma o latou ainga. Ia le malu tu mua mpule i tu au ma latou ainga i le tai, ma le vaa o fonti. O te whaaturo atu foi, i le tapua inga le whainga malo, a tutuila ma manua. I le afio le kovana, ma le whainga malo i le pulenga whaatonu. Le whaamasinonga, ma le maota e lua o le fono whaitu la fono, a tutuila ma manua. Ia, o le paia la valea, a wale whaleanga fulu, ma le nofo a maupu, sua ma le vai whanua o fafo mai tūlangi, i tu au ma la taua sa ole, ma le lau niu na sa e lua. O paia i le motu sa, a wale a fio whatui o le motu, ala la tai to o le whale ula. Ia o leo ua whalepa foe, a tautai ino ua mangoto le ngafo, a wale whai ngā whiriwhilinga sa alu whaiva iai le paia o le atunu. E whiritanga ngā i le tō whā ma le whautanga. A wani sui e taua beina no fua o i tu malo e limas furutasi o le fono au whaitu la fono a Samoa. Sa o tātou tūtasi le atua, lo tātou whamoemoe. Ina ia awali tia e lona alofa, ma lona mana, le atunu, i lana whainga whirwhilinga. O lea ua maia, ma ua au mai lau o whirwhilinga aitu malo. O loo maupea le tō vai, ma fusi le filemu, si o tātou atunu. Ma o le tātou whaafitai lea, e whaamua i le atua. Awa ana le se noa lo na nganga na fa pale mai. Ia se manu wana o se au sanga le tu vai lo tato fa moe. Petai. O lo na lofa ua ngonga ai le fasulu o matangi vale. Mani falia o i tu waso au pouri. Faftei tele i le au whainga luenga tutofia le tua. I so se whatawhaitaulanga kerisiano i le atunu. Ia ai maise o le atunu atoa. I lo outou whaitatalo. Ma whainga whiriwhilinga a le atunu.
O te molia le whawhitai I sui uma na tausinio I le nei whainga palota. O whamalo le taupati, whawhitai le ono sai, mo lo o tau pulu pulu nau nau. E fia tautua mo o tau I tu malo male atunu. O lea ua au mai le filifilinga le atunu, o anga ia whatemokarasi. O lo whaafoe ai le sailinga o sui o le palimene o Samoa. O te whaamalo atu I vaenga whaupuwhai uma, sa tau wā I le nei whainga palota. O se tasi le nei o whainga filifilinga ua whaamawina ai le tele o vaenga whaupuwhai, sa tau wā I la autou sui. Whaamalo I taitai o vaenga whaupuwhai, sa o lato taimuaina Pol Kalame ma whaalau iloa, a o lato vaenga whaupuwhai. A wale filifilinga ale atunu, whaamalo whaafitai le whatotoa. O lea ua au mai le unga o le whainga palota, ua ausia e le vaenga whaupuwhai o le whatuatua I le atua Samoa ua tasi. Le whainu mera mawalunga o sui o I tu malo, ma o te tauwhi ia whai lea mo tātou. Lau whionga la uli I le maniatoa, whamalo le taupati. Lau sunga tui la epa, whapea taitai o isi vaenga whaupuwhai I le nei whainga palota. Whamalo le whai o le whaiva. E le whaingofie le sailinga mafua le lei mo Samoa. Ai mai se tūlanga whaataitai o le malo, ma le fono au whai tūla fono. E sa ili le tō whawhetālai, ma le moe whetūtūnai. Ai lautua I le poto mai le atua, e whaafoe ai le sā o le atunu. O te whawhitai le paia mawalunga o Samoa, sa whaatino o lato wai atatau e palotaina sui o I tu malo. Whawhitai le whai malu o lau o tau whaiva. E le iai se ngā se, po ni bevesi na ali ali mai le vai aso o le palota. O le filifilinga o nofoa o I tu malo. O lo ta oto I la o tau whaato whala inga. Ma o ai lava ua o tau tusi au iai. La tau te mo'omia, la o tau langolango. E una ia whaatasi ati nae o I tu malo, male atunu. E le ititi le whaafitai I le fionga I le komisina o whainga palota, malona o fisa. O le au whainga luenga ngā lulue I whale palota. O le matanga luenga o leo leo. O sui mai fafo, sa o lato mataitu wina le nei whainga palota. Ia mai lato uma na whai sao I le whaamoe moe o le tunu. Whaafitai le whai taulanga, whaamalo le ngā lulue. Le lava se ngā luenga I le maia. Mai si le fia e le atua, lo o tau tauti ngā. O ia na te tauia I whamanuianga, e ala ese mai. Ia, Samoa e pe ngalo I sea, lo wanga le lei, I le nei vai tau, sa o tau a veinai le taitainga o le atunu, I le tofi palimia. Sa o tātou folau mai I le o ngā tutonu o le luafe luas fultasi. I le mai ai o luitau mawhitā, na tūlai mai fo'i I le nā vai tau. O te whape atu, e le ititi la o tau langolango mai I tātou malo. I lona ati nae, malona te mau ainga. Sa tau mawhai lava I le mawhai ngā whai. Le wha moe moe I le whasosoani mai o le nganga paia. E whaatino ngā luenga mo le manuia au I luma o Samoa. Mo na tangata. Ia,
e whapea foi i le whenga iai ma le vai fafo i malo le Pasifika ma le lalolangi. Ina ia tū maualunga le tātou mau e mo moli i tau au whianga titele sa au wai iai. O le tala ave lea sa moli mai e a tātou tali ngā malo. Sa ngā patia ai le tunuu ia Novema o le luafe luas fultolu. I le saininga o le Samoa Agreement. Ma tunuu o Europa, whapea i tūlangi a Afrika, Karipiane, ma le Pasifika. Ia, ai maise ai o ke topa o le tausanga na te anei. I le whonatanga a malo e 5 o le tau pulenga a Peritania. Ia, na asia ai Samoa, e le o lo taiulu o malo le tau pulenga. Ia o le tupulea o Peritania sa lesi le tolu mo le ulu ai taimi. E ui lea o anga maasani o le tātou soifuanga. E tutupu matangi liuwa. E fisoua ina pea lo tātou wola i fita peita. E malamalama pea le nofuali i o le alofa tuno. Awa o le atua. O le fai mea tonu. O lona malo e le mawhai o na luluina. O le pelu e maa maai. Lau fionga i le palemia filifilia o Samoa. Lau fionga la uli il maliatoa sa ngaiane ai o le tai. Ma o whao Sofia moe ngā luanga. I lou tūlai e taitai le atunu. I le tofi palemia. O le tofi le nā, o le tofi o Samoa. Malona malo tuto tasi. O lau talo. Ia whamoimoe i le atua le ngā ruenga. Ia taunapo i le malu o whainga whawai, matula whono. Ma ia tautua nā, whautuanga a le au whainga ruenga a le malo. O lo o puno wai i au nanga mō le atunu. Ia manuia lo tūlai mai i le tau aveina o le tofi palemia mō si o tātou atunu. Mo sui filifilia uma o le fono faitula fono ua pale mai mo le palemene se fulu vadu. O tō mamana ia whaamanuia le atua i le tofi ma le vala awina. Ia si o itu malo pele o lo tawhanga. Whaafitai mo la o tau tapua inga o whenga iai ma le tofi palemia. Tainane le fast food tausanga talu ona o tau aveina le no foa o le tātou tu malo. O le asa tātou tautua ia Samoa. Ia whaia ia ma vi inga o le atua. Le pa ia o whawhengainga tau langi a le tātou tu malo. Whawhitai tele le whaamalo si au ma le tatalo. Tātou tuli luma so tātou ai. Ma ia manu ia tele si o tātou tu malo. Mō lau waenga wha upu whai o le Samoa u poto poto. Wha malo le tai, malo le whinau. Ai maise mō le momoli ina o mau whawai. I le tau waina o no foa o i tu malo. I le palo te tele. E ui ele i tau lau o le tātou wha moe moe i sona ato toanga. O le a avea, mātou o tūla i mai mō le nei paia inga. E tau abeina le fua o le Samoa o poto poto. I le whalanga maia a le atunu. Tātou tāofi i le loto mau. E whaawau a tātou mutawhai oi. I tafa ese o le ngā ruenga whaavaenga whaauwhai. E tawalunga le nei tautalanga. I le whaafitai whaapitoa. Mō lau kāpeneta i le amata mai o le paia inga lona sfulfitu. Ai maise le kāpeneta o le malo tausi. I la o tau a fionga i le sui palemia ma minista. Ma o lau lava mau whataitai.
o le laulau a le kapineta. E whaafoeina le taitaina o le malo. I le ngā luenga i le atina ina o le tunu. Ma au nanga mō tātou tangata. Whaftaitele mō le tau aveina o tiute ma whaiva o le wala auina. I lo o tau whinangalo matala ma le whitalai. Ai autu lava i le manuia o le atunu. Ia whaamanuia le atua, ia o tau a fionga, ai maise o ainga mai e pele. Ia, tātou talo soifua, i le aso ua tofa, e lana fionga i le au mamalu o le malo. E tau au fi ai le pale mene, mo le whatautoina, o sui mamalu umo le pale mene. Ai maise le pale mia, malana kapineta. I o tātou maua whaatasi le aso i le file mu, ma le anganga whawhitai. Ua mai a le whainga whiringa Samoa, i le tausinga alofa a le atua. Ia manuia tele si o tātou atunu, ia tūmau pēr le file mu, ma le alofa o le atua, ma le maftanga whaiwhai pēr ma lona anganga. I lunga o le tātou tofi o Samoa, le tātou watunu pele. Ia soifua, mai e manuia.